sta prova perché non volessi stasera senza aver preparato niente. Ca, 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 canta pure! Eh, se canti tu fai no. No, guarda, io quando canto nunca, nunca, nunca canto. Veramente? Fa prova. Contento, ma già No, fiducia no. Ma Angelina, da, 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 mi fermi ogni tanto. Io quando canto... Ma sta, guarda. No, no. No, no. Hai ragione. Quanti mi vuole bene. Oh, facciamo, mi serve lo spazio. Ah. Una canzone di Salvatore di Giacomo. Che? Una canzone di Salvatore di Giacomo. E di fa, di fa, e di fa, e di, e di fa, e è di Francesco Paolo Tosti. Ma, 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 Mare chiaro. Io Enrico Caruso mi metto in data. Che ne parli della tua vita? Sì. Che ne parli di la vita? Io do un artista completo. Sì. No, io non guardare tutti, ma per una cosa, ti ma mi fate venire una cosa, mi fate venire, io mi emoziono, fate una casa ci metto, no, fate una casa ci metto, aspetta, aiuta, aiuta, viene meglio la voce, il diagramma esce meglio. Quando? Ah, ta, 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 non è inutile che tu devi. Quando panda? Stavo a dormire. Hai detto qualche cosa? No. Ma che devo mettere su tensione? Dai, ma no, non voglio sento. Mi sto chiedendo la voce. No, no, un bicchiere d'acqua, di tutta, un bicchiere d'acqua. Quello mi carica la cosa, la cosa fa qua e fa quella che capisci, no, ma Fatta dormire. Ti vuole perché l'acqua fa quella cosa che uno dice già e te, capisci? Sì. Va tutti? Quando la luna l'ha perduta, l'ha prendata, io ti tocca andare, ti tocca andare. Io ho fatto il conservatrice, qua, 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 quando la luna mare pure pipì fanno pure pupù fanno. Quando poi la luna mare chiara pure, quando poi la luna mare chiara, quando poi...